extra action game. Eksklyuziv. Gaming hám bir komanda házir SF. Sonı kiriw kerek. Da. Jańadan bir-eki qollap jiberseń dep. Da, hámmeni qollayman. Devas kúshli bolsa, jaqsı oynaydı. Qırraqtan da. Da, jigitler, sol balalar menen oynasam bola ma? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwińiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus házirde granataǵa túsiriwde. Qoy! Так, jigitler, уже Inis komandası топ-1. Jáne kim kerek, jigitler? Qaysı? Так, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Qalaysızlar, jigitler, amansızlar ma? Именно ID parol keldi bizge. Qashan kelgen? Tayınbız ba? Assalawma áleykum, áleykum assalam. Erteń kóreyik bulardı. Taslay ID, avatar PUBG. Чё там? Jaqpasań, aha, qaraqalpaqshalar da, qaraqalpaqshalar, jigitler. Tak. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Oǵuz Miyran. Jigitler, bárshege assalawma áleykum, endi kelip atqan. Jaqsı. Da, jigitler, давай, qaraqalpaqshalar degenler, layk basıp qollap otıramız. Men ID parol taslajaqpan. YouTube'da aktivler jıynalsın dep atırman, jigitler, aktiv balalarımız. Men sizlerge ID parol сразу taslap berejaqpan. Kiriń al, jigitler. Assalawma áleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Молодец. Mına, jigitler, taslap jiberdim. Aha. Bárshege qollap atqan jigitler, bárshege raxmet. Закрываемыз, ya? Bro, stream kelmeydi, ha, dusha. Raxmet, jigitler. ID, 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 ID taslap qoyıppan, bayqań. Otıra bermeń, keshigip qalasızlar, jigitler. Tak, bizde mınday. Bro, stream kelmeydi. Raxmet, jigitler. Ha, jigitler, уже 77 igrok bizde. Kartamızda. Ha, kirgizbey tasladıńız ǵo, Azizbek PUBG. Hesh kimdi kirgizbey atqanım joqpan, jigitler. Hesh kimge kirbe degen joqpan, hesh kimge kirgizbe degen joqpan, jigitler. Onday zat joq bizde. Kelesiz, oyınıńızdı oynaysız, boldı. Basqa heshteńe joq. Ne, brat, kik qılıp jiberdińiz. Ha, Qaraqalpaq PUBG, Azizbek PUBG, kimsizler sizler? Onday birewdiń atınan sóylemeń, ne qılmań. Men kik qılǵan joqpan, jigitler, hesh kimdi. Túsindirip aytıń. Men mınanday, nikim mınanday dep aytıń. Hesh kim kik qılıp bolǵan joq bul jerde. Qalay telesetesiz, jigitler? Kompyuterden qılamız strim. Kel, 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 birge. Kel. Tak, jigitler, bizde 90 игрок. Tezletemiz, tezletemiz, jigitler. Kulak qılıwǵa bola ma? ID qáne? ID taslandı ǵoy, jigitler. Чё там? Sál joqarılaqta. Kulak qılıw bola ma? Qıla alsańız qılıń. Biraq anaw nege kulak qıldı, anaw mınaw, как лишний áńgimeni qoyarsıń, jigitler. Assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler. Endi kelip atqan bárshege assalawma áleykum. Ne qılsın kulak qılıp, jigitler, bir-birińizdi óytip jerge urıp. Prakımızdı jaqsılap ótkizeyik onıń ornına. Да, уже oyın, jigitler, baslanıwǵa jaqın. Ya, jigitler, hesh qanday kik-pik joq. Ow, go, baslay ber. Anday chatqa, jigitler, anday chat jiberip qoyadı ǵoy. Ana joralarǵa. Mınanday pozitiv sóylesip otırasızlar, mınanday zatta. Ey, máselen, maǵan keyin jiberip qoyıptı ǵoy. Degen menen, sol chattan shıqpay ketseńizler, dawısıńız bak bolıp, oyın waqtında joralarıńız benen sóylese almay qalasızlar. Komandańız benen. Tolǵan joq pa? Da, tolǵan, toldı, jigitler. Key ket, key ket. Key ketken menen, jigitler, komandalaslarıńız kire almaydı báribir. Biz de tolsa baslay beremiz, bilesizler. Mine, jigitler, qollap turamız. Bizde birinshi oyın. Mına bizde 25 komanda 100 euro. Assalawma áleykum, brat, qalaysız, amansız? Jaqsı. Aybat Nasirov, da. Qız Aziko kórset, házir kórsetemiz, jigitler. Bizde 25 komanda 100 euro. Tak, Fari. Jansulıw. Qızlar toqtasıp berdi, jigitler, birinshi oyınımızdan. Al, olardı tabıw bizge oǵada qıyın. Da. Jansulıw, Aura. Fariǵa qarsı toqtasıp qaldı. Ol Pochinki edi, jigitler. Bul Ózbekstannıń internatı jáne de. Men Jagaman. A, Jaga, чё там? Sala. Da, úlgere almay qaldım ba? Olar Smoker, Team of Hunters и против qızlar. Ha. Mına bul jaqta hám Fari bar. Bayaǵıda. Qızlar balalardıń qasında júretin edi, balalar qızlardıń qasında júretin boldı. Qanday edi? Durıs ayttım ba? Xer bar ma? Ta bolıw kerek. Assalawma áleykum, brat. Densawlıq, tereń baylıq, Jasır, чё там? Barsań ba? Jaqsı ǵoy, bári. Aziko da kórdik. Fight. Legenda Furkan, da Furkan Lok. ECFta da fight, degen menen bul jerde jaqın. Farida qutqarıp ala alǵan. Уже bul komanda eki qız, bul jaqta Fari bir ózi. Bunda sál shekiniw kerek, biraq shekiniw degendi bilmeydi. Задний tormoz joq bizde, qızlarımızda. Yaris, S, Qońırat Clans, Terror. Da, jigitler, Terror da bir talay zat qılıp taslay aladı. Degen aldında full komanda. Qolda дробовик. A, ничего. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Чё там, Joqa? Qalay, amansızlar ma? Ent bar ma? Ent. Bir, eki, úsh taslap kóreyik qáne. Entdan bir top kóreyik, top kórmedik. Narkotik Team. Qayda, Joqa, komandasları? Mına bul jerde Qońırat Terror. Da, qaytıwdı bilip turǵan joq. Oyda joq qaytıw. Zizi Prince. Mına, nok. Davay, jigitler. Da, davay, jigitler, qaraqalpaqlar alǵa. Al, fight, fight tuta almayapmız. Da, bizdegi fayt jaqın kelip qalǵan bolsa kerek, Pochinkide. Sol fayttıń gúwası bolıwına jaqınbız, 23 komanda. Da, sonda ǵana eki komanda minus házirde. Da, Aura, 13 Aura, jigitler. Qız bala igroklarımız. Ещё, jigitler, eń alda igroklarımızdıń biri, qız bala igroklarımız. Assalawma áleykum, qanday? Oynasaq boladı bizler. 95 úrgen. Oshe. 95 úrgen, ózimizdiń balasıń ǵoy. CG degen joq, jigitler. Búgin ne kóp adam strim kórmey atır. Da, kóredi, jigitler. Endi kelip atırıptı, jumıslar bar. Da, qıyın oǵada. Úlgeri, endi kiredi jigitlerimiz. Endigi oyın kirem, bir oyınǵa. Da, boldı, jaga. Allaǵa, Qaraqalpaqstan, da, jigitler, davay Allaǵa. Salamat Aytjanov. KSA terror ma? Ha, terror bir ózi edi. Biz alıp beriwge háreket etemiz, biraq bul jerde qızlarımızdan fayt kóreyin dep turıppız. 95 igroklar region. Da. Ózimizdiń bala emesseń be, 95 klan igroklar. Eki basqa adama. Bizde 95 klan degen bar, 95 region. Mına Eza, TK. Bul jaqsı igroklardıń biri. Da, King minus. Al, Ezadan ne kútemiz, Ezadan? Да, молодцы, туда. Da, átteń, salıp qaldı Ayaza. Egemen ózleri de. Da, Hanzo. Ya. Aura. Uslap ala aldı. Da ayttım ǵoy, jigitler, balalardan jaman. Aura, Jansulıw, qız bala igroklarımız. Serьёзно qız bala, jigitler. Birinshi oyın ba, brat? Da, birinshi oyın. Tak. Eki sostav bar ol jerde. Da, Kóńil klan terror. Faytqa kirisip atır edi, общагada. Liderok mafiya. Terror. Eki kill. Ha, da, usı komandanı minus bolsa, minus squad boladı da. Mınday eken meniń komandaslar. Qarsılas komanda igrokları kúshli. A, kórmey qaldı ma? Kórmey ketip qaldı. A, yaq, yaq, 95 region. Registraciya menen qılamız ba? Yaq. Pragpol, kral, kirip úlgerseń boldı. Kire bereseń. Ay, nok, terrordan. Da, tana igrok. Ey, jas jigitler, sizler oylaǵanıńızdan da jas igrok emes bul. Eń jas igroklarımızdıń. Da. Qalay oynawda. Jigitler, reakciyanı kóriń. Tak, Xer. Ele kórmedim Xerdi, jigitler. Mına men. Aura nok. Da, Kings Power de jetip keldi bul jerge. Yarka da bar. Fari. Bul jerde qız bala igrok emes. I jáne bar. Aura qanshelli qaytpay faytqa kirisiwden degen meniń kúshi jetpedi. Jalǵız edi ol. Na, kewil qushıń joq pa? Da, joq emes, jigitler. Kewil qushım ishimde, hámmesi jaqsı. Ele kirisip kete almay atırmız. Fari. Tak. Aha, qay jaqta fayt? 13. Bunda azı. Xasin. Bunda 95 klonirovanlar, jigitler, bul jerde. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Ya, atıń qıyamet ǵo, Atabek. Naq, qıyar. Qıyar sıyla, qaraqalpaq sıyla, jigitler. Kettik. Okey, endigi oyında boladı. Kóresiz, top bizlerdiki. Boldı, Jaga. Top kóreyik qáne, qıyardan. Sózińe juwap beresiń ba? Davay, jigitler. Kettik. Mında, Furager. Kings Powerlar menen birge. Kwame, Face Close. Sas, 95 euro. 95, jigitler, bizde aktiv oǵada. Yaq, bro, biziń kewil xoshım joq. Bro, motivaciyalıq sózler bar. Ha, seniki me? Meniń násirden joq pa deymen. Bildirip qoydım ba deymen. Qaydan bileyin? Ya, ne boldı? Uluǵbek qızın taslap ketken bolsa, bilmeymen ondayǵa motivaciya sózler. Sen layk basıp umıtıp ketken shıǵarsań. Подписаться basıp qoyıp pa ediń? Tak. Kwame. Kings Power, jigitler, bul jaqta. Da, yaq, yaq, Atabek, usıdan keyin Erangel emes, Miramar boladı. Erangel kórip otqan bolsańız, значит, keyingi oyınımız Miramar, Miramar kórip otqan bolsańız, Erangel boladı, keyingi, brat, 12201-di kórsetshi. Yaq, Erko Ázimbetov. Ol súwretlerińizge 12201 dep qoybańız. Men sırtıńızdan bilmeymen, jigitler. Serьёзно. Tegińizge 12201 dep qoyıń, men sizge tawıp beremen сразу. Men onday dım esi qalatınday nem joq, kúshim joq. Brat, usıdan keyin qanday zona? Jigitler, usıdan keyin Miramar kartası. Ha, top 10-ǵa kirsem boldı ǵo, bolmaydı ǵo. Qıyın, á? Fragtı. Topqa kiriw, da. Da, Uluǵbek. Óltirip tursań sen de. Boldı, boldı. Qızǵa ne qılmaǵan bolsań, bári de tawıladı. Tak. Ne istep júrsiz, CG? Ha, ram, tak, 1200, jańaǵıday, 12201 dep teklerińiz qoyǵan bolsańızlar, men tawıp beremen, jigitler, sebebi. Tak, ózińiz idealnıy qılıp, tak, sol zatlardı aytasız, men qapıllap beremen, onday zatlar. Da, bul jerde Face, Kings Power. Ha, oyın kórsetiwde 95 minut penen birge. Úsh, altı, jeti kill. Da, qalay, harma, чё там, qarapayım Qarekeń PUBG. Da, attı urlap aldıń sen, ya. Jaqsı ǵoy, aman ba? Allo, ID parol qayda? ID parol, именно usı oyın tawsılǵannan keyin qoyıladı. 95 bolǵanda sizler sonda, 95 ekew edi, aytpaqshı, sizler. Aytpaqshı. 95 degen region bar, i 95 Tórtkúldiki bar edi. Nókistiki bar. Sizler qayaqtansızlar? 95. ID parol usı jerge taslanadı. I sizlerge Telegram gruppa i kanal taslap bereyin. Tak, usı jaqtan maǵlıwmatlardı alıp otırsańızlar boladı. Jigitler. Ya, gruppa i kanal taslap qoyıppan, jigitler. Qırılardı kórsetseń oǵa. Da, Aziz Rashid, az kórsem, jigitler. Mańǵıt, da, Mańǵıt. Usaǵan. Ya, biraq avatarkańızdı jańa bayqap qaldım, basqasha eken. Da, keyninen túsindim, sizler basqa. Basqa 95 ekenińizlerdi. Bul Tórtkúldiń 95-leri bar bizde. Задержка bar ma? Bar, jigitler. Tak. Face close. Sas. Da, ana kanalǵa, gruppaǵa kirip qoyıń, biraq ID parolda, jaqsı kirip úlgeriwińiz ushın техничный. Da, sizlerge fishka ǵoy. Kirip úlgeriwińiz ushın YouTube'dan alıńlar ID parol. Aka, qanday oyın kórdińler? Face Close'tan. Tak, RK. Tak, bizde Xuligan, Shutnik, Gvardiya. Mine ǵoy, KR, jigitler sorap atqan KR. Sola degen ne? Sola degen kim ol? Da, zadержка, jigitler. Barshılıq. Zadержkanı aytpayman men. Bunda sas. 95 igroka. Bunda komandaslar ushın, qan tógis ushın jigitler keldi. Joq, men komandaslarım ushın aqırına shekem baraman dep tur ǵoy. 13 komanda bizde. 32 igrok, endi karta úlken, kishi emes ele. Da, sas qalay kútip aldı. Birge bir jaǵday, что-то. Jigitler. Sas. Otırsań, otıra ber, kettim dep ketip qaldı. Yarka bizde, jigitler, Aynazar, Hirosimada úsh kill, Safari, Isko. Yarka Lolbes bizde, jigitler. Hár dayım birinshi oyınımızda. Hár dayım emes, aqırǵı oyınlarımızdıń kóbisinde birinshi orın alıp baratırıptı. Почти barlıǵında aqırǵı oyınlarımızdıń, jigitler. Zadержkanı ayta ǵoy, strim snayper qılayıq. Прямо men uraman dediń ǵoy sen. Qállibek Kenjebaev. Úyińe bastırıp kelip, men uraman deydi ǵoy. Jigitler, bolmaydı ǵoy. Прямо strim snayper qılajaqsızlar ǵoy. Yarka, Isko. Jigitler, kórdińler, Yarka. Bálkim jáne top один alıp ketse, búgin de birinshi oyınımızda. Birinshi oyında toptı bermeytin qıylı bolıp tur ǵoy, segiz kill házirde. Aynazar eki, Hirosimada tórt, Safari eki, Isko nol. Degen menen komandalıq oyın, jigitler. Iskonıń da paydası tiyip atırıptı, segiz kill. Al. Qaysı komandadan fayt? Joq, fayt. The Prince Kowalski, Yarka jidi. KD 13, KHZ bizde. Men kas. Qaysı kas? Liderok Mafiya ıqlasında. Liderok Mafiya men. Men kas raxmet qaptı. Das 95 sas ele bir ózi. Ya, minus. Yarka, jigitler, bizde. Qılayıq dedi. Da, 12201. Aw, 12201 dep atlarıńızdı ózgertiń, aw, bilip otırayıq bizler hám. 12201, даже men de bilmeptim. Zadержka bar ma ne? Bar, jigitler. Nege joq eken? Nege bolmasqa? A, strim snayperler. Jigitler, davay, layk basıp qollap otıramız, ya. Momento Mori, qayaqqa baratır Momento Mori? Mına dropqa. Mına bilip qoydıq. Kiyar bar bizde. Bul da aqırǵı oyınlarımızda kúshli, kúshli oyınlar kórsetip atırıptı. Shutnik, Xuligan, Dianotas, Gvardiya. Gvardiya, jáne minus, чё за? Qansha waqıtqa? Bunday jerde jáne bir Medved degen jáne strim snayper keldi bizde. Прямо, jigitler, прямо задержkanı soraydı. Прямо strim snayper qılajaq расчётлap. Qalay, brat, harmay? Jaqsı, Salawat Erniyazov. NKS. Há, jigitler, bárshege raxmet. Há, endi kelip atqan jigitler, bárshege assalawma áleykum. Qollap atqan bárshege raxmet. Kibersport, kiber igroklarımızdıń atınan. Qashan shıǵasıń ekranǵa? Jigitler, 10 000 podpischik bolsaq shıǵamız ekranǵa. Otıramız. Ne, davay tezletemiz, jigitler. Aǵayinlerimizge, jaqın tanıslarımızǵa aytamız. Tak. 10 000 podpischik bolsaq shıǵamız, jigitler. Отвечаю. Jazıp qoysańızlar boladı. Yaǵaw, birew sorap atır, onda sorap atqanda nege soraysań, ne? Sennen burın da sorap edi jańa. Давай, stream cypher qılamız dep. Xuligan bizde. Tórt kill házir bolsa, jaman emes. 11 komanda. Yarka full zonaǵa kirip barıwda, qala jaylasıwda. Да, stream snayperler sıylı. Так. Xuligan. KXZ bizde. Да, full KXZ da. Да, tórtinshi shette qalıp otır eken. Gold, Joxa, Shokan. Ya, bul jaqta KS Aydos, Ninja, Norek KZ, KXZ Gold. Black Strong penen Jaka kelse, jılap jiberetin shıǵarmız. Kim o Black Strong penen Jaka degen? Ha, bizlerge qızıq emes, kim kelse hám. Tak. Tak, jigitler. Qızlar sıyla, da, jigitler. Qızlar sıyla, qanday telefonda? Fariya AFK bolıp qaldı ǵoy. Da, jigitler. Donat qılıwǵa bola ma? Da, jigitler, donat qılıwǵa boladı. Biraq biziń komment qalıp qoydı. Bir ádalatsızlıq, hákimiyat qayaqqa qarap otırıptı? Qaysı kommenttiń maǵana endi? Atı anaw jaqtan qoyǵan ǵoy. Taǵı bala, moshnıy shapalaq jedi ǵoy, da, jigitler. Keyingi kartada Erangel ma, jigitler? Da, Erangel emes, Miramar kartası. Qalaysıń, bro? Samandar Saparbaev, от души. Raxmet. Jigitler, PUBG Mobile bizde. Keyingi karta, Miramar kartası, jigitler. Al. Zona qanday kishkene. Xirosima. Da, nok. Samandar qalay da, jigitler. Da, yarkada házirde Xirosima komanda kapitanı nok. Davay, zonaǵa kiriw kerek. Yaqın jáne nok. Ya, bunda jerde sizlerge fishka. Usınday nok bolǵan adamdı mashina aldına dep ısırıp alıp mingizip alıp ketse boladı. Fishka. Tak. Ańsat emes degenmen. Haysko. Óziń de oylamaysań ba? Yarka bizde, jigitler, qanday minusqa ushırap atırǵanın kórdińler. Tórt komanda, segiz igrok. USS, tanıysız ba? Endi tanısıp atırmız. Ha, ele tanımayman, jigitler, USS ti. Mında Demzon tuwdı. 95K, 95 ushın gúresedi, jigitler. 95 bul tórt kuklanı. Da, bir neshe Nukustan 95 degen komanda bar eken. Ámiwdáryadan da bar eken búgin esap, jigitler. Tek bir adamǵa qarap otıra beremen da. A, tura bermeń da. Shaxmardan Xayıpov da, jigitler. Jańa bir zat alayın bolıp qaldım. Memento mori bizde. Okey. Bul jaqta IP Legenda júriwde. Ah, Keyden. Oh, birge, ma, ma, birge. Tak, bizde házir. Jigitler, komandalaslar nok. Turǵızıw kerek ǵoy. Bunda qıyın. Okey. Okey, bir ózi. Bul jaqta IP Legenda bir ózi. Bul jaqta. Da, Shirok. Kovalskiy почти minus. Okey. Killlar sanı alıp otırıptı. Tak, komandası ushın. Aqırına shekem gúresejaq da, jigitler. Oyбay, Keńesbay. Raxmet etip ketti. Joram ǵoy. Qalaysız, brat? Jaqsı. Qońsı jatam. Qońsı. Keyingi karta qanday? Shiramar jigitler. Samandar Saparbaev. Shiramar degen jigitler bul bizlerdiń she ǵoy. Qaraqalpaqsha. Miramar negizi. Tak, okey. 95 igroka. Jigitler, qaraqalpaqsha strim, qaraqalpaqsha kontent. Qollap otırsańızlar boladı. IP Legenda bizde. Tıńdayıq, BDR bizde. Ay, jaqsı. A, legenda. Bir ózin súydi. A, nok. Bálkim top kórsek, Aypi legenda. Jeti kill. Jaman emes. Endi birge eki qaldı. Bir. Da, birge bir qaldı desek te boladı. Komandalaslar, qarsılas komandasınıń birewi nok. Da, уже minus, endi ekewi eken ǵoy, ya. Da, granata. Endi jaman keledi-aw deymen. Da, legenda. Aha. Da, túsip úlgere aldı. Bálkim. Da, bir jan tolı. Minus. Da, birew nok, jigitler. Birge birew azayta aldı. Da, doqtı bermeymiz. Da, jigitler, Aypi legenda qalay? Birge úsh jaǵdaydan jigitler topta alıp kete aldı. Toǵız kill, Aypi legenda. Bizde taza igrok, jigitler. Kovalskiy, Prince, Memento Mori, legenda. Bizde legenda toǵız kill. Komanda esabında, jigitler, 13 kill. Da, molodec, Aypi legenda. Qanday jan kúydirip, komandası ushın toptı alıp bere aldı. Da, birge úsh qalǵan jaǵdayda. Da, komandalaslar minus boldı. Degen menen sabır etip. Davay, toqta, asıqpań, jigitler, ózim gúresemen dep, ózi alıp berdi ǵoy toptı. Al, Kovalskiy, Prince, Memento Mori, Aypi legenda. Da, komandaslar da kúshsiz emes, kúshli. Al, ekinshi orındaǵı jigitlerimiz bes kill. Úshinshi orında 95 igroklar úsh kill. Tórtinshi orında KR Qaraqalpaq. Xuligan, Nortas, Gvardiya. Shotnik de, usı jerge deyin jetiw ańsat emes. Da, ещё killamı az emes. 11 kill jigitlerimizde. KR Qaraqalpaq, da, old komanda da jáne bir opıt bizde tolıp otırıptı degendey. Kúshli komandalarımızdıń biri ǵoy, jigitler, YRK. Kúnde baslanǵısh oyınlardı top 1 menen baslap beretin edi, á? Endi jaman emes, házirde hám top 5. Endi pragımız kúshli ǵoy, jigitler. Aynazar, Xirosima, Isko, Safari. Bizde bul jerge deyin 10 kill menen jetip kele alıptı, YRK. Molodec. Degen menen de umıttırǵan joq. Barına, qolınan kelgenshe barın islep, top 5 ke deyin jetip kele aldı. 11 kill. Al top 6da KXZ bizde. Tórt kill. Al jetinshi orında igroklarımız nol. Segizinshi orında jigitlerimiz 12. 13 igroklarda Shotnik, Miron, Za, Lapar PUBG. I toǵızınshı orında jigitlerimiz bes kill. 10-orında nol. 11-orında AK-47, eki, úsh kill da, komanda esabında AK-47. Al 12-orında Kings Power bizde. Jeti kill. 13-orında da bir kill, 14-orında jigitlerimiz nol, 15-orında bir, eki igrok ta bar bul jerde. 16-orında jigitlerimiz bir kill, 17-orında NX bir kill. 13 penen birge. Tak, 18-orında Fantiars, Eagle, Hanzo, Brayda, qız bala igrogımız da bar. Bir kill. Jaman emes. 19-orında jigitlerimiz bes kill. Alfa, tak, Tian, Boston. Tak, 20-orında jigitlerimiz úsh kill sayı menen qalıp ketipti. Ezo, Jansulıw, Aura King. Jigitler, qızlarımız da bar. Kórip tursızlar ǵoy. Bunda killdi qıladı, jaqsı oyında kórdik Pochinkida. Qońırat Klanas, eki kill. 21-orında qalıp ketipti. Inkas bizde, tak, 22-orında bir kill, 23-orında KK, full sostav. Ne boldı? Full sostav penen, jigitler, eki kill. 24-orında Exe, nol. 25-orında VCF, keshe qutırıp atqan komandamızdıń biri, jigitler, VCF. Nol kill menen 25-orında júripti ǵoy. Házirde IP Legenda toǵız kill. Da, aqırda. Oyınnıń aqırında ózin kórsetip, óziniń kúshin kórsetip, jigitler, komandası ushın toptı alıp berdi. Toǵız kill. Da, oyın aqırında aldı bul killdiń bárin. Da, boldı, baslań jáne ajaq. Da, baslaymış, jigitler, taba almay turman. ID qayda, brat? Da, ID. Usı jerge taslanadı, jigitler. Qalay jaǵı, amansaw? Da, 1337 BK. Jaqsı, jigitler, amansızlar ma? Endigi otqan bárshege assalawma áleykum. Bizde IP legenda, eń kóp kill qıla alǵan igrok. Da, Frenzy jaqsı igrok. Tak, IP legenda eń aqırı killdi alıp, komandası ushın toptı alıp bere alǵan igrok. Molodec. Da, toǵız kill. Jaman emes, ещё bárin oyın aqırında kill aldı. Ещё taza bizdiń top igrokımız atandı. Tak, jigitler, davay keyingi oyın. Kraska ne kerek bar? Kraska degen tolıp atır ǵoy. Da, davay, jigitler. Tayınbız ba? ID parol. Mına usı jerden jaqsı bolar edi, taslasańızlar. Qabıllasańız. Sizlerge fishka. ID, ID, ID. Da, kútiwshiler bar eken bizde. Davay, jigitler, 90 layk qılıp jiberemiz. Davay, jigitler, kettik, full layk basıp qollap ketemiz, jigitler, sazdan kelgenler. ID parol go. Da, jigitler, ID parol, Sultanbek Muratbaev, da. Go layk, jigitler, go. Bir uqtırıp alayıq, qáne, layklardı gúmbirle toltırıp taslayıq, jigitler. E, ne istep Ashıw. Da, jigitler, men ózim anday kiyim-biyim, bular krutoy bolar negizi. Ózim almay qoyıppan. Загрузка etpey qoyıppan kiyimlerdi. Так, strim jaqsı ótiw ushın. Jigitler, ID parol qayda? ID parol, jigitler, давай qollap keteyik. Так, qızap, чётко настроение kóterip alayıq, qáne. Gúmbirletip taslayıq layklardı, jigitler. 100 layk qılıp jibereyik, qáne. Keyingi oyındı ashıp, дальше basamız. Jigitler, kettik. ID, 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 ID. Ya, jigitler, ID parol, mende уже tayın. Erterek basla. Давай, jigitler, erterek baslaymız. Keyingi karta neshede? Keyingi karta házir. Jigitler. Házir keyingi kartamız. Da, jigitler, mınanday zatlarım bar. Kanal, Telegram gruppa. Sizlerge mınanday zatlarımdı úyreteyin, á. Aktivler bar ma, jigitler, bizlerde? Sizlerge mınanday zatlar úyreteyin. Úndewden baslap 18ge deyin jazsańızlar, hár túrli zatlar shıǵadı. Chatta. Jigitler, давай 100 qılıp jibereyik layklarımızdı. Keyingi oyın. Дальше basa beremiz. Давай, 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 jigitler. Qollarıńızdan keledi. ID qáne, ID bar, jigitler. Не то 1.12. Shoqa ne degen ol? A, не то degen ne? Da, úndewdi basasızlar, и 18ge deyin bassańızlar, hár túrli zatlar shıǵa beredi. Qálegen. Давай, jigitler. Barlar, qollap otıramız, layk basıp otıramız, jigitler. Nesi shıqpadı? Úndewdi basıń, san jazıń. Go, jigitler. Ya, jigitler, men lobbide otırıppan, mine, isenbey atqanlar. Da, jigitler. Go. Jigitler, kettik, kettik, kettik. Давай, jigitler, az ǵana qaldı. Так, mine, jigitler. Давай, kettik, jigitler. Go, jigitler, 100 layk. Давай, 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 давай. ID, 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 да. Sabır bitti, brat, да. Да, sabır, jigitler. Sabır eteyik. Sabır túbi sarı altın. Zor oyın boladı, jigitler. 1 minutta tolıp qaladı, bilesizler ǵoy. Давай, Megabayt AZ, svet joq. Tez-tez oynap, oynap qalayıq, da. Ism kanaldan keldi, da. Hámme kommentin oqıyman, jigitler. Megabayt qalmadı deydi ba, da. Kachествosın azaytıp kóriń, bolmasa, jigitler. Qıyın emes. Da, qayaǵına basamız laykti, da. Basıp atqanlar bar, jigitler, solardan sorap atpan. Давай, kettik. 100K. Óltiresizler. Давай, jigitler, tórt layk qaldı. И keyingi oyınǵa kettik. Да, Fonk. Давай, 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 jigitler, tórt ǵana layk qaldı. Да, ID, parol, jigitler, сразу taslap beremen. Go, jigitler, skoro turnir qılamız. Качество 720da, da, 720 men. 1080 be? Sonıń ulıwma parqı joq, jigitler, negizi. Kattay parq boladı. Biz avatarkanı almastırmapsań ǵoy, Ridba. Da, Key. Da, 95 klan ma? Qaytadan taslap jiberiń, jigitler. Umıtıp kettim. 95 klan igrokları. Jasur Ashirov. Da, oynaymız, Jumabay Matmuratov, da, házirgi nika. Jigitler, boldı ma? Kettik. Давай, дальше. Az ǵana qaldı. Давай, az ǵana qaldı, jigitler. Ketti qaldı. Men Sonikpan da. Aha, Medved. Qayda? Ena qayda? Ena. Ena qayda, jigitler? Assalawma aleykum, Murat. Da, aha, oqıdım. Baspaǵan úsh hárip da. Jigitler, baspaǵan úsh hárip. Men de qosılaman. Давай, jigitler, qollap ótemiz. Qollap otıramız. Boldı da, jigitler, 100 boldı. Ma, kettik. Ya, 446, 2078, kettik. Da, ID, parol, jigitler. Taslandı. Kórdińler ǵoy. Tezletemiz de. Jigitler, kettik, kettik, kettik. Chattı qoyıp turıń, jigitler, men de ózim jazǵanım, ózim kópey almay attım. Так, hámme aktiv boladı. Da, ekinshi oyınımız oǵada qızıq bolayın dep turıptı. OG 16, Yurak. O, igroklarımız aqıp keliwde. Da, OG 43 igrok. Da, jigitler, kire almay qaldıńız ǵoy, domalaq oǵada joqarı bolıp baratırıptı, jigitler. Shaqqan bolmasańızlar, YouTube'da aktiv bolmasańızlar, qalıp qoya beresizler. Уже 79. Al, parol bir, parol bir, parol bir, sorry. Házir úlgere almay qalasıń. Parol bir. Ha, biziń mańǵıtlar. Ay, kúydirgiler. Tazadan keldi bizde. Kóreyik qáne oyın, 95. Lucky Fair'di hesh kim shıǵarmaydı, jigitler. USS 95, ENT 47, 95 region. Ne? Qızlarımız bar bizde, Aura, Nala, Jansulıw. Ne? Team of Hunters, VG, Qarapayım Qareke, VCF, Exe. 13 bizde. SK. A 47, OSS, KR, KK, RK, NKS, NX, CG, SM. Nege besinshi slotta nege kelgen etkenmen? Teklerińiz birdey emes ǵoy, jigitler. Mańǵıtshılar. Da, Mańǵıttan kelgen jigitler bizde. Da, 95 keldi bizde. Da, ha, 95, 95 ekew bizde. Ya, jigitler, tazadan kelgenler. Mınanday подписаться basıwdı umıtpaymız. Kanal 79 itimallıǵı joqarı. Bizde Kibersport, Qaraqalpaqstan. Tak, kirip bola otırmız, jigitler. Да, уже 100. Da, baslay berseń boladı. Go. Da, jigitler, bizde toldı. Da, baslandı. 1 sekund. Ne, Exe sonday tońǵılday beresizler. Ey, martta kelip qaldı ǵoy, jigitler, a? Hayran qalǵan. Mına, jigitler. Ekinshi oyın. Biraq keyingi karta neshe? Qanday karta? Artıq úlgere almay qaldım ǵoy. Da, jigitler. Что там, аура? Qalay, musılman 95, sorry, sila, da. 95, sorry, da, sila. 28-inde PUBG boyınsha urıs bolajaq pa? Ne zat ol? Búgin ǵoy 28-i. Qalay boladı? Tosıp qaldı ǵoy. Búgin 28-i ǵoy. Sen uyıqlap atsań ǵoy. Da. 25 komanda 99 игрок bizde. Jaga, ol jaqta. Oy, bular qırıshta enes almay atır. Al. Bar smoker, Team of Hunters. Bunda usı karta tawsılǵan, jigitler. Примерно 20 minut, 25 minut. Assalawma áleykum, Murat. Qalay, amansız ba? Jumıslarǵa strimge me? Sharshama, millionǵa jetip tússin. Da, raxmet, jigitler, amansızlar ma? Endi kelip atqan bárshege assalawma áleykum. Jáne turnir basladıń ba, brat? Kitte formaǵa kirip alsın jigitlerimiz. Onda azǵantay úzilip qaldı, brakımız. Soń ózinde formasın azǵantay joytıp alıptı. Joytpaǵanlar da bar, kúsheygenler de bar. Chetke qılıp. Formaǵa kirip alamız. Дальше basamız. Opa. Mına, 1337 BK. KKZ. Da, kútip alıw hámme. Oyın taktikası. Da, Shaqımbek. Da, bak. Ya, bolmaydı. Bunday kadrlardı kórsetpeymiz. KKZ. Mına, kelesi fight. Da, minus. Samuray. Давай, jigitler, дальше qollap otıramız. Da, jigitler, strimdi kompyuterden qoyıptım. Qızıq bolıp ketti ǵoy mına jerler, jigitler. Jako Her. Polat. Pizi. Pizi degen ne? Mında qarapayım Xarekyan, Yarkada bar. Mında endi fayttan usı jaqtan kóremiz. Qarapayım Xarekyan de, IQ legenda. Da qarapayım Xarekyan menen házirde. Endi top aynalıp berse, ya? Ayıramız. 24 komanda, 83 igrok. Tak, qollap otıramız, jigitler, дальше basamız. Go! Shaxımbek. Bunday bir qaytta bolsa kerek. Nok. Shaxımbek edi bul. Rosa Gazik, 13 Arnves, Norik, Mira, 13 klan igroklar, jigitler. Házirde full. Kóremiz, qollarına ne keledi eken. Ne kórsete aladı bizge? Mında Shaxımbek. Minus. 95 igroklarda full bizde. Да, уже rotaciya ámelge asırıp atırıptı. Да, Azik, Ámbetov. Ramazan nok. Bekzat nok. Mına minus. Jigitler, Azikten full squad minus tórt kill. Jigitler, qarapayım Xarekyan menen. Ya, Dayan, Drakula. Yarko. Da, qarapayım Xarekyan уже minus. Dem deme. 17 komanda, 53 igrok. Da, bizde XMRK fayt kórsetiwi múmkin. Taǵı qızlar. Enix. VCF. KHZ. Sem, KR, CF. Davay, jigitler, qollap otıramız. Nege boldı? Bir MS-te oynaysań da. Sostav kerek te. Atısıp kóreyik birge bir. Da, kóremiz arqayın. Strimnen bólek, bir gezde Bekzat ne taslap qoy, druzya taslap qoy. Ya, jigitler, odan keyin bizde eń arzan 100 servis. Ya, jigitler, bizde bári jaqsı. Fayt kóreyik. Так. Kishkene zonada 40 igrok bizde, ya? Fo, Miramar kartası, jigitler. 12 komanda, 44 igrok. Komandalıq oyın, hesh komanda toptan ayırılǵısı kelip turǵan joq. Topqa kiriw kerek. Kóp tam, Sar. Kóp tam, Sarvar. Так, Flight 77. Nixon, Beka, comeback. А YouTube попа, Qaraqalpaq, Ena, Медведь. Kim bar bizde? AK-47 ma? PCF. Kórdik aldınǵı oyında eń aqırǵı 25-komandada sol bolıp turıp edi. PCF házirde tútep atırıptı komanda. Drop meniki, drop meniki dep júrdi. Oyınshılarımızda. Tak. 12 komanda, 40 igrok. Jasik. Da, hesh qaysı komandamız texnichnıy faytlarǵa kirisip atır ǵoy. Bunda Yarkın menen KKZ kóriwimiz múmkin fayt. Xirosima, Aynazar. Ziko, Rinat, altı kill. Búgin Yarka top alıw kerek, sebebi top ala almay atırıptı. Birinshi oyınımız sozıldı. Al, birinshi oyınımızda IP Legenda komandası ushın top alıp bergen edi. Da, mına oyın qızıq, qıyın bolayın dep turıptı, jigitler. Aura, 13 igrokqa qızarma, jigitler. Jan Solo. Maxi, Nala da bar, qız bala igrok. Jigitler, killer sanı hár qaysısında bir killden úsh. Jaman emes, tórt kill komanda esabında. Aura da egiz igrokları. Ya, 09 Legion 09 sen be? Boldı, boldı. Bul jerde barsın. 10 kúnnen beri lobby ashaman, planım ashılıp. A, nichego. Arqayın oynaymız, Bekzat. Seni bilem ǵoy, nikińnen bilem. KХЗ, чё за? Joq, gold hám de jaqqa qaldı bul jerde. Viktor, tiri. Gold komanda ushın jan beriw ushın baratırıptı. Ele 12 komanda, 40 igrok. Azayıw niyeti joq, hámmesi faytqa gúresiwde. Bul jaqta 13 penen Egze faytqa jaqın. Jáne qayaqta KR menen Flif, tak, da, jasıl komanda eken. Haha, Sake. Praktika, короче, e-sport, Qońırat, hámmesi. 201den duz al, bro. Endi duz, ja, kimnen kelsem, júrse qabıllaymız. Taslap qoyıńlar. Tak, jigitler, keyingi karta Erangel. Ya, jigitler, 30 minut. Házir degen menen 10 minuttan qalǵan joq. 5 minutta, jigitler, táǵdir sheshilip ketedi. 11 komanda, 34 igrok. Da, техничный oynawda, taktik jılasıwda. ARK bir emes, qanday kúshke eken. Zonanı zona qılıp jiberedi bul komanda. 11 komanda, 34 igrok qılıwda. Tak, 10 kill komanda sanında degen menen full zonaǵa úlgere aladı. Erterek háreket etse. Rinat tak ARK. Da, zona jaqsı háreketlene aladı bul komanda zona boyınsha. Tak, ARK jáne bir Yorka, Safari. Da, ARKda jáne bir sostav, jigitler. Isko, Abay, Safari, Ali. 95. Yoqlar. Xasin. Key, Sher, Cezar, bul 95, Region. Kurt kuklan igrokları. Tak, altı kill. Shoxa, Narkotik Tiam, Ózbekstan klan igrokları. Da, Noak házirde, Modest Boy, Pakikar SM. Pola. Da, jigitler, Narkotik Tiam, главный igroklar házirde minus. Endi Modest Boy, Lucky Fer qaldı komandası ushın. Bizde rotaciya menen urıwda. A47. Minus bolıp qalǵan. Nok bolıp qalıwǵa jaqın edi. Da, уже ámelge ashıwdı rotaciya ámelge asırıp. Al, bul jaqta VCF kelip qaldı, Ereke, King. Kill. Tak, Kingte eki kill. Jigitler. Ne baqlawda? Qızlarımız ele bar, jigitler. Eń qızıǵı. Segiz komanda, 28 igrok. Tak, Aura, Nala, King, Jansulıw. Usı komandamızda, jigitler, házirde úsh qız bala igrogımız bar. Da, Aura. Basqası postalada. Ax, nok. Aura full open kirip ketti házirde. Qáteshilikler boldı. Bunda ARKdan nok. ARK igroklarında da noklar bar. Ziko házirde tórt kill menen nok boldı. Qolaysız jaǵday, jigitler. Qalay qalıp ketiwdi túsinbey qaldıq. Aynazardan nok. Júriste qáte ketip qaldı ARKda, jigitler. Zonanı kóp kútip qaldı. Nátiyjede igroklarımız kútip ala aldı. Da, Kazakta bul jerde fayt basıldı. Al endi Naladan. Jigitler, killlar az emes boladı, killlar, jigitler. Futbol igroklarımız degen menen. Da, VCF igrokları, jigitler. Qalay nok qılıp atırıptı, kórdik. Nala, King, Jansulıw. Jansulıw nege nok? Da, turǵıza aladı, óziniń oyımsha. Da, komandalasıp kiyatırıptı. King. Bir ózi. Qızlardan ólip pa? Tak, Aynazar. Shóptiń arasında ne istep atırsań, Aynazar? Ax, minus. Ashirovich. Jasik. Jasik te qıynalıwda. Endi taktik, jigitler. Da, qızlarımız qáteshilikke jol qoydı. 95 bar. Yarkadan Rinat kire aldı. Yarka ushın endi gúresedi. Kórdik, aldınǵı IP Legenda qalay gúresken bolsa, kútip qalamız bulardan da. Yarkadan degenmen jáne bir sostav bar. Isko, Ali, Sıfıre. Da, 40 degen игрок penen birge Yarka. Jáne bir sostav bar. Al bul jaqta Flight 5 kill. Bunday aldınǵı oyınımızda IP Legenda qalay shıǵıp ketiw kerek ekenin kórdik. Kórsetedi, qalay top aynalıw kerek ekenin kórsetip tasladı. Bir ózi qalsa da, 1-ge 3 jaǵdaydan. Top aynalıp berdi komandasları ushın. Al, Safari. Rasim keldi, Rasim keldi, hadi. 12201 soldı. Kóreyik qáne, 12201. Teklerińizdi birdey qılıp komanda menen full kirińler. Endi tán alayıq sizlerdi de. Blok, Sefar. Endi Safari. Reakciyası úsirlik etti. Hasin, Key, Sher. 95 jaslarda, kópten beri toplar kórgen joqpız. Usınday oyınlar. Bunda Safari, Yarka игрокlar usı jerde oyın toqtattı. Endi bir Rinattıń bul jaqta jáne bir sostavı, Yarkanı. Tórt komanda. Flight. Bul jaqta óz komandası abıroyı ushın 5 kill qılıp, al dálshe basıw kerek. Jigitler, qollap otıramız, jigitler. Tak, Flight. NX Beka, Qaraqalpaq. Jigitler, davay, dálshe basıp otıramız. Keyingi oyınǵa deyin. Qollap otırayıq qáne. Kórip otırmaymız. Da, jigitler, qızlarımız joqarı. Ház etip oynap atırǵan jigitler. Hámme zat bar. Usınday fightqa kirse, oyın aqırında lut bar, hámme zat, drop bar, úshlik kaska, úshlik bronya, úshlik ryukzak. AWM bar qolda. Bári zat bar, jigitler. BLK 406 magazin, Ultra AK 5, anday úlken magazini, 50-lik, jigitler. Bári zatı menen qurallanıp, endi toptı alayın deseńiz, jigitlerińiz, joralarıńız как. Davay, davay degen gezde mamalar jumsap qaladı ǵoy, jigitler. Da, sonday sózler boladı. Layk baspay, baspay, и подписаться baspay umıtıp ketip atırǵan jigitler. Именно sonday jaǵdaylarǵa túsip atırıptı bizde. Da, kórseńizler boladı. Da, 95 komandası aktiv edi, qollap otırıptı bizde. Da, bul oyınlar usınday. Kórsek boladı, sizlerden de qollap otırǵanlar. Seyfa. Da. Cezar eken da. Enix. Tak, 4-ke 2 jaǵday. Aldınǵı oyında kórdik, 1-ge 3 jaǵdayda qalay shıǵıp ketken. Endi 4-ke 2 jaǵday shıqtı. Endi mına oyınımız, mına igroklarımız da jaqsı oyın kórsetti boladı eken, háreketlerine qaraǵanda. Davay, jigitler, keyingi oyınǵa davay, 140 layk qılıp jibereyik. Keyingi oyındı baslamız, jigitler. Mına oyınımız, házirde kóremiz, qaysı komandamızǵa top buyırar eken. Biraq ekinshi oyın edi. Da, qalay joqarıda kútip aldı. Zona biraq joqarıda, 95 igroklarında. Cefar, Noak, da, Cezar. Cefar emes. Sifa, Cezar, jigitler. Da, jigitler, telefonıńız qatıp qaladı, internet bolmay qaladı, Wi-Filarıńız islemey qaladı, jigitler. Joralarıńız, qızlarıńız zona ketip qalǵan edi. Telefonın almay qalıp kúydiredi qızlarıńız, jigitler. Qollamay qolar. Parachutıńız ashıp ketedi. Pistoletniy, drobovikten basqa esapta bolmaysız, jigitler. Da, okey. Bul jerde Qaraqalpaq. Da, okey. Eki jaǵdaydan 95 komandası únemli paydalanıp, toptı alıp kete aldı. 95 komandası házirde joqarıda jaqsı poziciya alǵan edi. Cezar, Key, Hasin, Sherden 95 komandası igroklarına. Keyden 9 kill, i komanda esabında 14 kill, jigitler. Davay, jigitler, waqıt sozbaymız. 140 emes, 135 layk, i keyingi oyın, jigitler, kettik. Da, ID parol srazı taslap beremen, jigitler. Hesh qanday waqıt kútpeymiz. Kettik, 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 kettik. I men bul jerde tanıstırıp otıraman tez-tezden. YouTube, Popa, yana Medved, Qaraqalpaq, Enix, Beka, Comeback. Al top 1-de 95 igroklar 14 kill, al ekinshi ornımızda jigitlerimiz 8 kill. Jaman emes, killlardı kórdik, jigitler. Eń óziniń ornına múnásip top komandalar. Oyın aqırına shekem dostoynıy komandalarımız jetip keldi usı oyında. Taktichnıy oyın boldı. Kishkene zonada 40 igroktı kórdik, 44 igroktı kórdik, jigitler. Eń kishkene zona. Oǵan deyin faytqa onsha kirispedi. Killlerin aldı. 4-4 da, RK komandası jetip keldi úshinshi orınǵa. 5-3. Endi keyingi oyın bálkim birinshi orında. RK Ascent Technician jetip kiyatır. Áytewir, top 1 almay ketpeytin komandamız biri edi. Házirde úshinshi orında Hirosima Aynazar, Rinat Ziko. Killlar da jaman emes, 11 kill. Jáne aldınǵı oyınımızda 11 kill kórip edik. Al, Kóńgir Klan igrokları 5 kill. Flyke 77 da, sol igrokımızdan 5 kill. Mında komanda esabında hám sol. Besinshi orında RK jáne bir komandası 0, átteń. Altınshı orında oyınshı igrokları. Tak, qızlar sıyla ǵoy, jigitler, bul jerde qızlarımız ǵoy biziń kibersportta kóterip atqan. Ekinshi jaǵımızdı da. Da, oylamaǵan jerden qızlarımız oǵada kúshli shıǵıp atırıptı. 7 kill. Nala, King, Aura, Jansulı, jigitler, bul qızlar komandası edi. King, 95 igrok, endi, úzir, endi, óziń sol jaqta oynap atırsań, qızlardıń arasına ketip qaldıń. Sen de qız dep jiberiptim. 7 kill ǵoy. Tak, VCF igroklar jetinshi orında. Tak, 5 kill. Davay, jigitler, keyingi oyınǵa. Da, jigitler, qızlar zona ketip tındırmaydı ǵoy, kayf pa, jigitler? Telegram как Tumbay jazıp degende qollap otırsańızдар. Instagram, TikTok tekserip kórińler. Davay. Keyin sen bizler komanda. Sen 95 komandanı отдельно tanıstırdım. Sen birinshi orında bolǵan joqsań. Sen qızlar menen oynap atırsań. Qızlar komandası ol jerde. Úsh igrok qızlar boldı ma? Boldı, значит, bir igrokqa можно. Saǵan da qız bolıwıńa можно. Kiyik. Sen meni keshir. WhatsAppta zvondadı da. Jigitler, davay kettik. VCF, bes kill. Segizinshi orında AK-47, tórt kill menen. Toǵızınshı orında Eanta Narkotik Tem. Ózbekstan klonirovkaları nol kill, kill joq. Toǵızınshı orında Zen joq. Exit bir kill, 10-orında, 11-orında KR Qaraqalpaq. Bunda úsh kill. Ne boldı? GXZ 12-orında nol. Pro komandası bizde eki kill, 13-orında taza komanda. Memento Mori, One Way, как nol, 15-orında USS. Segiz kill menen. 15-orında. Joq. 16-orında jigitlerimiz nol, 17-orında 10-ruklar, bes kill. 18-orında Qarapayım Qarekeń, Jaga, Gonzo, Razi, Legenda, IP Legenda. Tak. Eki kill. IP Legendadan aldı oyınımızda bomba oyın kórip, komandası ushın top oyın alıp bergen edi. Házirde Qarapayım Qarekeń 18-orında eki kill. 19-orında tórt kill Ramazannan. KXZ, Enkes Quick, 91 Story, tak, 20-orında bes kill, 21-orında nol, 22-orında jigitlerimiz nol, Kunguru klan sıylıqları. 23-orında KK, eki kill. 24-orında Team of Hunters, tórt kill, 25-orında 1337 sıylıqları, nol. Házirde 95 sıylıqları, 95 sıylıqları, tórt klan sıylıqları, jigitler. Tak, 14 kill. Al, Keyden toǵız kill. Eń kóp kill alǵan igrok Key. Da. Menimshe, eń jaqsı igrok ta Key bolsa kerek. Assalawma áleykum, brat. Da, wa áleykum assalam. Birazdan qaytaman, Bulastan birew zvondap atır. Jigitler, da, zvondap kúydiredi ǵoy, házir etip oyın oynayın dep atırǵan waqıtlarıńız, joralarıńız. Davay, qollaymız. Jigitler, davay, basayıq qáne. Jigitler, davay, 135 layk, qollarımızdan keledi ǵoy, ne qorqpas? Davay, keyingi oyınǵa. Men sizlerden reakciya kórmey atpan. Qollaw kórmey atpan, jigitler, igroklarımız ushın. Davay, 135 emes, davay, 140 qılıp jibereyik. Da, mınaday, jigitler, qollawshılar menen, jigitler, mınaday aktiv penen, jigitler. 140 layk, bul hesh qanday problema emes, jarar emes, qolımızdan keletin zat soraymız, jigitler. Tez-tez waqıt ótkizbeymiz. Davay, kettik, basıp taslaymız hámme, ya? Shu, qollap taslaymız. ID Pro сразу taslap beremen, jigitler, sizlerge. Tayın turıptı. Reyd ashıla ma? Ha, qollaw bolmasa, jigitler, qıyın oǵada. Kórmese bizdi. Rekomendaciya ashıwımız kerek. Ashılamayın da. Kóbeyiwimiz kerek, jigitler, kettik. Davay, kettik, 140 layk. Da, keledi, jigitler, tochno keledi. Oy, kúnde kelip júripti ǵoy. Jigitler, waqtında kelip bizde. Tak, waqtında ID Pro taslanadı. Oybay, oybay. Jigitler, davay, aw. Uyıqlap qaldıq pa? Ne istedik, jigitler? Basında, jigitler, go! Jigitler, oynaymız ba? Jelanie bar ma? Yaǵ, urıs emes, mańlayım, jigitler. Urıs bolmaydı hesh qashan. Mına biz bar jerde urıs bolmaydı hesh qanday. Tak. Wa aleykum assalam. Bárshege assalawma aleykum, jigitler, ne etip atqan? Чё там? Jaqsı ǵoy, Maman YouTube. Amansızlar ma? Не желание море, da, kórmey turıppan ǵoy, jigitler. Ámelde kóreyik qáne. Ne qara mańlayım, áy. Timur Jańabaev. Mına nege eken desem. Davay, jigitler. Tak. Bizde altı layk qaldı, jigitler. Kettik, kettik. Bunda prank bar. Bunda qollaw joq ǵoy, jigitler. Soranıs joq. Nege boladı onda? Oynap baradı, ish pısıw jerde. Men de, jigitler, men de prank oynap, prank kórgim kelip tur, basqa kórgim kelip tur. Biraq sizlerden jelanie kórmey turıppan, jigitler. Kettik, qollap otırsańızlar. Dálshe tınbay basamız. Davay, jigitler. Uzr, jigitler, qáte jazılıp ketipti. Ne qáte jazıldı? Davay, kettik. 135 layk, jigitler, kettik, go. Ne bolıppız? Neshe bolıppız aqır? Jalınıńızlar aqır. Ha, tak. Da, ID. Da, jigitler, boldı. ID parol. Tak. Mine, 472 32 14. Kettik. Tezletemiz, á? Ma, jigitler. Prag bizde. Solay. A, búgin erte basa almay qaldım. Aybat Nasirov. Búgin erte basa almay qaldıq ǵoy. Balalardı qıynap ne isteymiz? A, ózimizde miynet bolıw kerek. Qara, ne isteymiz onı qıynay berip. Da, hesh kim kek bolıp atqan joq, jigitler, papa ólip ketken. Kim papa o? Oxayo, poxayo. Joq ǵoy sen jaqqa. Qanday ǵoy? Davay, jigitler. Tez-tez kiremiz. Bizde prak. Tezletemiz, tezletemiz, jigitler. Qoldan kelgenshe ǵoy, jigitler. Kiydiresizler. Ya, уже bizde, jigitler, 100. Al, kettik, King. Ya, kútip otırǵan kerek joq. Так, jigitler, KZ shapqızıp jiber. Ладно, buyırsa. Ha, brat, bir saattan berli kútip otır edim. Ózlerli bolsın. A, meni nege shıǵarıp jiberdińiz, Ezoman, a? Ha, birewdiń ornına jaylasıp aldıń, Ezo. Ha. Sol ǵoy. Seni tanıyman ǵoy, Ezo, bilemen ǵoy. Olar sıymay qaldıq ǵoy, da, shaqqan bolıw kerek, jigitler. 2 minut bolıp qaladı. Bir sheke kirip ketkenge bir sheke bolmaydı. Ezo. PUBG oynaysań ba sen hám? Tamam. Jigitler, da. Warcraft, PUBG. Warcraft. Maǵan aytıp atsań ba? Atıń qanday? Давай, давай. Так, jigitler, kimge aytasızlar? Mına YouTube. Rozen deydi. Ózi Ilham, Ruslan, Qadirovqa, Qadirovqa solay jigitler. Ózi. Há, Warcraft, maǵan aytıp atsań ba? Qaydan bileyin men onı? Kimge jazıp atır dep oylap atırman ǵoy. Óziń oynamaysań ba? Da, oynaymız, jigitler. Há, strimnen keyin, strimde именно sizlerdiń oynap salıp beriw bizdiń wazıypa, jigitler. Tak. Fight. Fighttıń kókesi mına jaqta, jigitler. Ins. Qos batır, Ramazan, Bekzat, Sake. Fight kóriwimiz kerek. Qayaqta turasań? Qayaqta? Ha, nege sorap atsań? Qolaysız sorap qoydıń ǵoy. Tınıshlıq pa? 24 komanda, 86 euro. Ya, DBS. Da. YouTube Popo. A, Popo. Popo, Popo degenge qaydan bileyin, jigitler. Sonday igrogımız bar eken ǵoy bizde, ya? Bizde úshinshi oyın, á? Jigitler. Tak. Qaraqalpaq qutırıp otırıptı. Tak, jigitler, qollap otıramız. The Extraction Game YouTube kanalı. Karta marta emes, aljastım da. Men ma? KXZ Brian meniki. A, KXZ ma? Boldı. Tanıyman sizlerdi. Tanıdım, полностью tanımayman, jigitler. KXZ. Tazadan kelgensizler, qay jaqtan keldińler? Men xabarım joq. Qay jaqtansızlar? Mına YouTube Frozen eki kill. Vintage Kings bir hám bizde. Mına bunı tanıymız. 22 man 72 euro. Al, bul jaqta evroklarımız, mına bizde boladı. 95 evrokları full. Demo qansha sekundlar bir-biri menen fight qılıp sharshamaydı eken. Traq. Da, Vibe eki onay, Vibe Morty. 99 Royal kórse, brat, házir kóreyik qáne, jigitler. Bizde Vibe degen komanda kelipti. 21 komanda, 68 igrok. Da, kaska joq, Kotovskiy. Strah, XP. 21 komanda. Demo qansha sekundlar. Ya, igroklar. Da, Ceza bul jerde. A, janaz. Что за Ceza? Content maker, bilesizler, Ceza. Tak, tórtinshi karta, aqırǵı karta bolıwı qashan bolıwı múmkin? Tórtinshi karta, jigitler. Jumıs shıqpaǵanda bizlerde bul aqırǵı karta bolıwı múmkin. Bolmasa, дальше basamız. Ilham. Ceza, Jansulıw menen jigitler, házirde bir ózi qalıptı, Aura minus, Insane minus. Jansulıw menen Ceza, jigitler, qızlar menen birge kontent maker házirde. Meniń YouTube'ım Jaga PUBG, qollap ketiń, iltimas sizlerden. Há, qollań qáne. Ya, Ruslandı kórip jiberse, ha? Tórtinshi karta, sońǵı karta. Endi arqayın kóremiz. Túrdi taslap qoy. Ilham. Alisher PUBG. Brat, men iPhone 13 Pro Max aldım da, endi qalay stream boladı? StreamChamp degen programma bar ǵoy, sodan qıla beresiń. StreamChamp. Wi-Fi'larıń tuwrı bolıw kerek, internet jaqsı bolıw kerek sende. Stream qılıw ushın. Programmanı úyrenip shıǵıwıń kerekseń. Birden bolıp ketpeydi, asıqpay qıla bereseń. Túsinik bolıw kerek. Kitay orısshadan xabarıń bolsa, hámme zat ańsat. Kitay til bilseń. Ózińde qılǵan háreket bolsa, úyrenip ala bereseń. Aha, Timur Jańabaev, Qıyar Ruslan. Házir oynap atır, kóremiz. Házir oynap atır pa? Bunda bratva. Tip-top, Izimbetov. 08 komanda 49 игрок ózi. 09 region aytqansha 10 kúnnen keyin. A, 10 kúnnen keyin, давай. Ha, kompyuterim bar, ájaǵam informatik muǵallim. Qanday programmadan qılasız? Ha? Ha, túsindiremen ózim. Lichkaǵa jaz, Telegramnan. Ózim túsindiremen. Degen menen, túsindiriw túsindiremen. Kim bolsań da. Biraq bılayınsha qolla deseń, seni men tanıwım kerekpen. Frakta aktiv bolıw kerekseń. I men sol gezde qollayman seni. Bılayınsha úyrenip júre ber, bolmasa asıqpay. Frakta aktiv bolasıń, i потом seni qollayman. Bizlerde frakta aktiv bolǵanlardı ǵana qollaymız, aytılǵan, jigitler, bilesizler. Seni tanıyman ba? Kóp waqıt aktiv bolıwıń kerekseń. I ózińde azǵana miynet bolıwıń kerek. Aktiv bolǵanıń menen de ózińde bir kontent jaǵına qızıǵıp bolıw kerek. Men seni nolden ákelip kóterip taslay almayman birden. Ózińizde qızıǵıw bolıw kerek, jigitler. Ózińizde bir talant bolıp, bılay kórsetip berińizler hám, jigitler. Mende mınanday zat bar, Murat, túsinik ber dep, qollap jiber dep. Dedi ещё, jigitler. Birewde joq zat bolıw kerek ta, ilajı bolsa. Да. Ха-ха, joq. Talant peshe kúshli, aha, kompyuter ashıp qoyıppan, aha. Kompyuterdiń qanday xarakteristikası? Sonı jiber maǵan, Alisher PUBG. Da, modeller nege shıǵarıp jiberdińiz? Aktiv emes, hesh qaysısı. Bizge aktiv modeller kerek. Yoq, dual tag 6 kill. KXZ bizde. Alfa, kr. Yoq, hesh qanday kelispewshilik degen zat joq bizde. Onday zat bolmaǵan, bolmaydı. Так, Альфа, Альфа bizde. Eń kiyas. No, Killersler, killsiz joq bolmaydı degen komandamız benen birge. Raxat. Eń kiyas. Bul Nukus kibersport, jigitler. 12 komanda, 29 igrok bizde. 23 úsh kill, Raxat nol. Graf hám de Geniy minus. QR aza joq, jigitler. Tip-top bizde, bratva, igrokqa. Bes kill. Da, KXZ, jigitler, fayt kórsetiwde. Altı kill, Johan Mengulta. Duo qaptı. 60 FPSke shekem, jigitler. Tak. Da, bilmeymen, jigitler, fayt kórsetpey atır igroklarımız. Incoming, segiz komanda, 18 igrok. Eki asta bar. Bratva, tip-top. Sol, sol jerge deyin jetemiz. Ay, hesh kim joq. Inkas. Incoming. KHZ. Altı kill. Bes etti. Qazdırıp baratır ǵoy jigitlerimiz. Qalay, ne jáne isledi? KXZ. Killer sanın asırıwdı dawam etip otırıptı. Degen menen jáne qasında Team of Hunters igrokları bar. Ilham. Aha, tochkasın qoyıp jiberdi. KXZ házirde minus. 95. Enkas. Pıshaq. Wake, Ray, Alfa. Bunday egizek boldı. Da, jigitler, davay, qaraqalpaqshalar, full, hámme. Jeti komanda, 14 igrok. Всё, saray. Enkas, raxat. Da, raxat, Sirosh penen birge. Yo, Hajı qaytıp keldi. 95 igroklarına qarsı. Kórdik aldınǵı oyında topqa deyin. 95 igroklarına. Da, jigitler, ha, Miramar kartası bolıw kerek. Ha. Miramar. Tip-top, shar. Sen. Aparıw kerek edi. Ne aparıw? Házir. Dári? Házir, aǵa, esime túsirip alayın. Kompyuterdi ne jaǵıp qoyıpsań? Qulap qala ma? Óshireyin be? Yaq, óshirme. Yaqshı, tur.